Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje. Akubizi imali, kumahhala nje, awukhiphishe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi nje ukuthi-ke uzithole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezenzakalayo kulo-ke lona-ke leli khasi-ke leli. So ungakwenza-ke nje wona-ke lapho ucindezele ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba lethu lona namhlanje lithi-ke unxuswa-ke abantu ukuthi-ke baqaphele emgaqweni, njengoba sonke sazi ukuthi abantu abaningi namhlanje babheke kuma-voting station bayovota-ke laphana bayovotela-ke amaqembu abo-ke. Udaba selingenile laphana ukuthi-ke sekufe oyedwa-ke kwalimala kabi abayisithupha engozini yemoto eyodwa ku-M4 uma ubheke eningizimu kusuka ejikeni lika-M41 liphuma eThekwini-ke laphana-ke. Njengoba sonke sazi ukuthi kuyavotwa namhlanje, le moto-ke ibifake laphana-ke iduku noma ibhayi le-ANC, kubonakala ngathi-ke ibibheke khona-ke kuvota-ke. Mina ngizosicela kuwe laphana ukuthi-ke ungene ema-comment section-ke uvushe umbono wakho-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke masicindza nebhathini nje usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole zonke indaba esikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli.